Иза са Бинойский иши цига? Бинойский поселение, догая, шу 12 юрт, Беной. Цига кхочур дан. Шадерг цӀантура латта. И до йисте, Беной йисте, цига вахь чу кхаччалц. До хьалдуьйладелчера. И догуш меттигаш дӀа чу а лоцу, шаьш цӀантура я, латта уьш вахь чу. Цо дина хилийра, неӀ диллал меттиг ло аьлла, чу лаьцна хилий те цо? Винг-махкий. Эла-ПхагӀари тӀе кхаччалц дарий иза. ХӀокху цӀантурошам тӀаккха булан неӀ диллал меттиг ло аьлла хир ду. Хир ду. ЦӀантурош вообще цхьаьнгге неӀ ло баьхна дац. ХӀокху лулар. Цхьа а хилла вац. ХӀокхахь дуьххьара цӀантура буса ябар. ХӀокху тини вискве. Эца оцу хьин цу айалур яро, нери? Спортивный играш дало ду оцу чохь дукчах деш. Беной, Эрсной, ши тайпа хилла. ЦӀантурош, сияду, оцхайна дуьйна, кхузахь хилла оша. Йо дехьа, Ведан агӀора. Ца хаьа суна, кху агӀор. Оцу агӀорам махка тӀе елна олуш хаза суна дехьа, бакъ ду. Махка тӀехь бен йида, Шамал заман. Кел мохк бу вайн луш боху, лахь бахана, Сулайман, Ахмад, иштта яздо, и ца хаьа. Бакъ ду, да. А? Махкенаш до ца лан, шу охьа бевлла ца о. А, лантӀе, до, черма лантӀе, бахьа. Цига гур хьуна со, хьажа, иштта хадим болуш сан букъа хьалагара лам буй, хьа? Ца дӀанисса Дела, сан. Оцу ламан цинца оцу агӀор Беной, да? На, хаза меттиг шу хьайна. Хилла со цига? Водопад йолча хилла? Чохь йон, хилла. Ас тогӀе чохь йон, лах чохь меттиг шун. Хаза иштта вахь чу дац, иштта. Цу юха хьайна оцу йистехь, оцу кӀажахь уьш хи дуй вахь догӀуш? Оцун. ХӀаъ. ХӀаъ. Яс дуй? Яс. Дел жен варас, оцу шин цӀа ца гина бу. Дела, юкъа хӀу дуй. Гур дукъу, хӀинца йолу хала юкъа ца, я? ХӀинца бо, холу. Хьаяла цу йистехьо. Цу честери. Дела, хьажарам хьахаьдда, хьажарам хьахаьдда хӀарам. Текхаш ма ю. Чу такхийна, тач.